a faafetai. Ua sili lou alofa mai, ua fai ai au matau mafai tafaamanu ai nei. E lou tama e ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai au mata mafai tafaamanu ai nei. Ua faafetai ua faamanoa fai ma uso Iesu e ola iaʻu e faavavau. Sa faamanu ai nei. Se finagalo e ao ai, ua fai ai aʻu mata mafai, e le o aʻu ua na oe. Tafaamanu ai nei. Ua faafetai ua faamano ua fai ma uso Iesu e ola iaʻu e faavavau. Tafaamanu ai nei. Ua faafetai ua amanu ua fai ma uso Iesu e ola iaʻu e faavavau. Tafaamanu ai nei. Faafetai lo matou Tama i lenei vaega o le afiafi ua matou maua i lou alofa ma lou agalelei. Taitai mai le soifua o lou aiga, lau fanau. Aleluia. Tiute ma faiva feagai ma i latou. Matou te faafetai i le malosi, faafetai Haleluia i le ola, faafetai foi i lau faamalolo. Faafetai lo matou Atua sa e tauaaoina soifua ma lo matou ola i mea uma lava. Ia matou valaau i lau afio i le polokalame a lau fanau i lenei afiafi. Tumau mai lau faauuga matou te moomia oe. Ina ia viia, viia, viia lou suafa e le aunoa faatasi maia tatou ma oe. Ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola e ole ma valaau atu ai. Amene ma amene ma amene. Praise God, hallelujah. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga. Suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faatalofa atu ai, haleluia, mai totonu o lau fanua o Samoa nei, lou tofi ma si o tatou faasinomaga mai le Atua. Ia faatalofa atu o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e maimoa faafofoga mai, ia faamanuia atu le Atua ia te oe. I ai faamanuiaga a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Malo foi galue i lenei afiafi. Haleluia, lenei aso atoa, tiute ma faiva. Ia, e le faigofie sa tatou i ai galuega, ae lama le fili ma le tiapolo e taumafai e faaleaga ia te i tatou. A o lou Atua ma lou Atua, sa malutia i tatou i mea uma lava. Faafetai foi i le mana o Lona toto na sausau mai. Haleluia, tatou te malolosi ai pea e le aunoa. Ia, faafetai foi mo lau tatalo i lea taimi mo le tatou polokalame, faafetai foi mo lau tatalo mo lou atunuu o Samoa, a o i ai polokalame e pei ona i ai i lea taimi ma lea taimi. Viia la le Alii, praise God, hallelujah, glory, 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 ia ae. Agalelei le Atua mo oe lenei afiafi. Hallelujah, le tatou polokalame. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ia, o le tatou polokalame lenei afiafi. Maua mai le tusi a Kalatia i lona mataupu e. Kalatia i lona mataupu e. E lua, ia o lona fuaiupu le 20. Kalatia e lua, fuaiupu e 20. Faapea pe a faitauina ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. Ou te le toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le Alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au ma fuaina mai o ia e ia mo, mo au. Viia le Atua. Praise God. Haleluia. Ou te le faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua, auā ana oo mai le amiotonu e ala i le Tulafono, po ua maliu ea ke, po ua maliu fua Keriso. Viia le Atua. Haleluia. Ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. Ae le o toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. Haleluia. O le talanoa a le tagata ua ofoina lona ola. Haleluia. E fai ma taulaga mo le isi tagata. Ua ofoina lona tagata. Haleluia. Ua vaai le aposetolo i le soifuaga o Keriso ma le mea ua faia e Keriso ma le talaaga o Keriso le Alii ma le Faaola. Le taumafai e faailoa atu i le Ekalesia le i Kalatia le tulaga o i ai ia ma lona olaga ma mea uma lava e pei ona i ai. Haleluia, masani ona ou talanoa i le mataupu muamua lea e faapea mai Paulo, e le mai tagata lou valaauina. Mataulia foi o le tagata lea sa, o ia o le Farisaio. Aleluia. O ia o le Farisaio. Na ala ona tau o le Farisaio ona faaigoana sa ia tauaveina le valaauga mai tagata. Haleluia. Na tofia ai o ia fai ma Farisaio na aoga. Na alu i le aoga a le tamaloiga ia Kamelielu na mafua ai ona fai o ia ma Farisaio. Fai mai la lana tala e leai se isi o tupulaga e tupulaga mai ia e soso mai ia te ia. E ese lona alualu i le taimi o aoga. Ioe, ese le matautia o le faaaogaina o ia. Haleluia. O iu na tofia ai o ia e fai ma tagata e pei ona i ai le tulaga sa tu ai o le Farisaio, haleluia, na te faaooina le sala, po o le Farisaio na te saisai maia tagata o i latou o e mau ia Iesu Keriso, po o nisi tapuaiga eseese, po o nisi lotu eseese. Haleluia. Sa ia le lagona, sa ia le iloa lea tagata igoa ia Iesu Keriso. E leai foi se mamao o lana sailiiliga ma lona iloa o le faaaogaina o ia ua. Haleluia. A lea ua tu ma vaavaai, haleluia, a o fai lana tala, e le mai tagata lou valaauina. Aua ana mafai e mai tagata, po ua fai ea aʻu ma auauna a le Atua. Ana fai mai tagata, e le tau au o se auauna a le Atua, o au auauna a le au ositaulaga sili. ua o le auauna, ioe, e faapena tatou vaavaai ina ia o tatou tilotilo ma ia o tatou vaavaai po o ai lea e te auauna i ai. Haleluia. Praise God. Viia le Alii, ae fai mai le, le tala a le tagata, a o tu ai ma vaavaai pea i le agai atu o Peteru ma le, ma le talaga i tonu o lana talaiga i Kalatia. Na ia faailoa iā Kalatia, o a'u, ua faasataulo faatasi. Lona uiga o lona tagata atoa ua ofoina mo le galuega a le Atua. Ua ofoina o a mea e tutupu iā te ia, o a tiga e oo mai iā te ia, o a mea uma, haleluia, e faia, praise God, po o manuanu'a i luga o lana talaiga o le suafa lea. Leaga o le suafa na sili na faasauā i ai. A lea ua na iloa o le suafa lea, o le suafa ua le gata ina faamagaloina ai lona tagata, ua faamagaloina ai lona nuu o Iutaia, ua faamagaloina ai le lalolagi atoa i lona toto paia. O lea foi le manaoga o le aposetolo. Ua faasatauroina faatasi. O lona uiga, o le taimi o totoe o lona soifua, o le taimi o totoe o lona ola. Haleluia! O lana savaliga, e ofo atoa lana auaunaga mo le tagata na sili na sauā i ai. A lea ua faaali manino mai ia te ia, e ala i le valaau mai o Keriso i lana malaga i le ala i Tamaseko. Lea ua na iloa ai lona faaletonu. Viia le Alii. O lea foi e avea le upu lea e taumafai e faatonutonu folau ai le tagata e fepiopioai ona ala. E na te le o malamalama i lana savaliga po o alu i luma, po o alu i tua, po o sao, po o sese. Viia le Atua, tele i tatou, tatou te ia amiopiopioa ma tatou o soloa ae ese le mea tatou te nofo a tatou ma pei o la e ia ae faaletonu le tatou savaliga a faapena le vaai a le aposetolo. Ua vaai le aposetolo iā Peteru le faia lana tala na ou faatonua a Peteru na ou fai atu iā te ia i luma o le faapotopotoga o oe o le taitai. Ua ese le manaia, a e vaai foi i le taitai pe te vaai i le faifeau, pe te vaai i le, ioe, ia le manaia ae fai, ae fai sau tala i lou tamā, fai sau tala i le tagata la e te iloa, o la e i totonu o le, ina ia faatonutonuina lona olaga. Praise God, hallelujah. Aua te te tatou te iloa ese ese le manaia o se o le mea o le tatou nonofo i le manuia o le Atua ma le lelei o le Atua. Tatou te iloa e le alo ese le tatou. Haleluia. Fai mai le atalii i le, e fai mai le tamaloa, o au mea, o au ia. Tala ia a le tamaloa i lona, lona ulumatua. Ina ua alu atu lana ulumatua ua complain i mea uma ae fai mai, vaai oe o mea uma ia te au. O mea na oe. O a'u mea, o au ia, viia le Alii. Ese le manaia faapea ae aoaoina faapea i tatou ma tatou fanau. Tele o taimi e fai mea lou atalii ia te au. Haleluia tamā, ioe, ona ou iloa laia lea, ua ese foi le laasaga lea ou te savali ai. Viia le Atua, ese foi faamanuiaga lea o tuuina ina ia tatou fanau, aemaise tatou fanau e latalata mai ia te i tatou. A. Haleluia. Leaga o isi faifeau, ese lava le mea e o agai i ai le faifeau, ese le mea e alu agai i ai lana fanau. Ae ese le manaia o lou tautala atu, ae vaai, e muamua atu. E i ai agasala e muamua atu, e i ai agasala e mulimuli, e mulimuli mai. Ah, ese le manaia o lou vaai atu la e muamua atu. Haleluia, le ataata, le ataata o lau fanau ma mea uma o lou aiga i lo lau lauga. Ah. Leaga e tele tagata e lauga ae vaai atu le fanau o le matua ola le mafaufau ia. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia, afai e le faalogo lau fanau ia te oe, e le faalogo ia te oe, o le a la le mea lau lauga ai? Faapena le mea lea e fai e na talanoa ai Paulo ia Peteru i le lua le tusi a Kalatia. Ua na faatonu atu ia Peteru i lona le tautala sao ma lona le faatulaga saoa o le polokalame. Na valaau mai le aiga o Konelio e alu atu e auā. Ia ona latou lea ua aai faatasi ma le aiga lea. Matau lea o le tua Iutaia e le aai faatasi ni ni Iutaia ma ni tagata ese. Ae o se mea e te i ai le vaai atu ma ae sole. O la e tu mai ai Peteru, a o Peteru o le taitai. Ua le faasaoa la e Peteru a ua avea le fefe o Peteru agai i tagata. Haleluia. O Iakopo po o tagata ia o Isaraelu na o atu. A, vaavaai atu ia te ia, ua alo ese ai Peteru. Haleluia. Ua fai lea mea ma mea e fai ma faataitaiga leaga. E le o se mea lelei. Lou alo ese pei e te le iloa, a o le a o Iesu Keriso lea e te alu e momoli. Mai lo lea o Paulo iā Peteru, Peteru, se alu mai le O i tātou o Iutaia moni, ae le ni tagata agasala mai nuu ese. Ae ui i lea, ua tatou iloa e le tauamiotonuina se tagata i galuega a le Tulafono, a o le faatuatua iā Iesu, o i tatou foi ua tatou faatuatua iā Keriso Iesu, ina ia tauamiotonuina i tatou ia faatuatua iā Keriso. Ae le o galuega a le Tulafono, auā e le tauamiotonuina se tagata e tasi i galuega a le Tulafono. Sau atu i le susuga le alu atu i le fuaiupu 13, ona le faamaoni lea faatasi ma ia o isi Iutaia uma, tagata ia na o Peteru. Ua lavea le le faamaoni, ua latou alo ese, ua latou pepelo. A tau lea foi e le faapena le uiga o le tagata o le Atua le alu e tala i taua i tatou uma. Tatou te le alo ese, tatou te le ufiufia so tatou leaga i a tatou upu. E le ufiufia ia le tatou amio le fai mo mea leaga le tatou te ola ai. Ae tatou o talae le upu a le Alii, ae ufiufi o tatou uiga leaga ma o tatou uiga mataga. A o le faitaaga ma le mulilua o a mea uma ka lea e te ola ai, a lea e te preach akuga ma e faamalosi le isi tagata e sau i le Alii. Tusa o lea ua saili lou viiga, ona le faamaoni lea faatasi ma ia o isi Iutaia uma. Ua oo ina tosina o Panapa lava i lo latou lē faamaoni. Panapa. Panapa lea na eseese ma Paulo i le tusi a Galuega, po o le mataupu ea na 13 le faapea ua eseese ai le aualii ona o lea o Panapa ma Ioane, le igoa ia Mareko, ae o ia, ae o Paulo ma Tito. Ia, ma Sila, ae o Paulo ma Sila. Haleluia, viia le Alii. Le luga la o Panapa la ua ala pei faavalevalea faapea faa Panapa pei ua amata pei e le manuia le olaga o Panapa ona ua faataitai mea e fai e Peteru. A, aua e te faataitai fua i le mea e fai e le isi tagata, a o le mea e tau mai e le Agaga Paia i o tatou loto. Ua faasatauroina faatasi maau ma Keriso. O lona uiga e le o toe faia se mea e loto i ai ia na o le pau le mea valaau tuu atu lona loto ma le agaga faamaualalo i le Alii ina ia alofa mai ma fesoasoani mai ia te ia ma le mumuliina o le savali a le Atua ina ia tupu lona loto fiafia, ina ia tupu lona loto tele. Haleluia. O atiga ma faigata. Ia lea. Praise, a ua ou iloa latou te le i savavali tonu e tusa ma le upu moni a le talalelei, ona ou fai atu ai lea iā Kefa i luma o latou uma. Kefa o Peteru lea. O oe le Iutaia, afai e te amio faanuu ese, ae le faa-Iutaia, se a le mea ua e naunau atu ai i nuu ese ia latou faa-Iutaia? Afai ua e ola faanuu ese, a o le a le mea la e taumai fua e aumai tagata la e aumai e faa ia ola faatagata Iutaia o lea e saili iā Iesu? Ae le fai pea lou olaga faanuu ese ma fai pea lou olaga pogisa. Le ituaiga tagata foi le tatou o e talai atu ia Iesu, ae ese a tatou mea lililo lea tatou te faia. A ese le olaga faigata lea tatou te ola ai. E le o se olaga lena e tatau ona tupu ia te i tatou. E le o se olaga na e savali ai le atalii ma le afafine o le Atua lea e talanoa ai Peteru, ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. E le o toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. Viia le Alii. Praise God. Lea ua talanoa mai ai la, o i tatou o Iutaia moni, ae le ni tagata agasala mai nuu ese. Ae ui i lea, ua tatou iloa e le tauamiotonuina se tagata i galuega o le Tulafono, a o le faatuatua iā Iesu Keriso e le mafai. Mai le Tulafono atoa la i le tusi a Kenese 20, O mea na sa taitaiina ai le feagaiga tuai. O mea na sa taitaiina ai tagata o le feagaiga tuai. E le toe taitaia ai i tatou, o tatou faatuatua iā Iesu Keriso. O le Tulafono aʻiaʻi a le Atua, o le alofa tunoa lenei o le Atua mo oe, e ala iā Iesu Keriso. Ua foaʻina mai e le Atua e ui ina o lona alo pele, o le alo e faapelepele o le Atua, o le alo e toatasi o le Atua, a ua ia foaʻina mai i lona faatuatua ia ola ai le lalolagi uma, ma toe maua le mafutaga a le tagata, le palealii o galuega a le Atua, ma lo tatou Atua e faavavau. Ua fai ai le leleiga i lo tatou Alii o Iesu i le alo o le Atua o Keriso. O ia o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Haleluia! Ua saunia e le Atua Lona alo pele e fai ai le leleiga. Lea ua faapea mai, se i faalogo mai le fuaiupu 17. Ia o lea e talanoa mai i le mea taua, ae afai i ta, ae afai oi, o i tatou e mananao i le fia taua amiotonuina iā Keriso, ua iloa o tagata agasala i tatou lava, po ua fai ai ea Keriso ma auauna a le agasala? A o lea ua tatou iloa tatou tagata agasala. E le faapea o lou tausiga o le Tulafono aua e te fasi o tagata aua e te... No! Pau le mea, talia Keriso, accept Jesus. O le alofa tunoa na o le Atua. Ma le Tulafono muamua o le Tulafono e fa o lou ava lea i le Atua. Tulafono e lima e tau le Tulafono e 10. O le va o oe, o le lua va fealoai, o le lua va latalata, o le fealofani lea fai mai Iesu, e iloa outou e lalolagi o ou soo moni outou, pe a outou fealofani. Tasi lena, o le alofa muamua, alofa i le Atua i lou loto atoa. Lona lua, ia e alofa i lou, i le lua te tuaoi lea i totonu uma iā Keriso. Ua ta'u amiotonuina i tatou ona ona o ai? Ona o le faatuatua e ala iā Iesu Keriso. O lo tatou faatuatua la, Haleluia, tolu ese mea uma ia te i tatou, ae focus lau silasila ma lau vaai i le faaolataga na saunia e Keriso. Fai mai le fuaiupu 17, 17, Ae afai o i tatou o mananao i le fia tauamiotonuina iā Keriso, ua iloa o tagata agasala i tatou lava, po ua fai ea Keriso ma auauna a le agasala, aua ne i faapea. Afai o i tatou ua tatou iloa o tatou o tagata agasala i tatou, ua tatou omai iā Keriso e aveeseina ai a tatou agasala. E le faapea la e te sau iā Keriso, na ona e talia o Keriso ona e toe foi lea e amio faavalevalea. Leai tusa lea ua e alu e sue se oli. Lea ua e alu e sue le afi e faavavau. Aisea? Leaga ua e toe foi i tua. Haleluia, tusa o oe lea ua e toe faasatauroina Keriso. O i tatou lea ua tatou toe tuitui Keriso, haleluia, i ona manuanua. A o lea sa tatou talia. Faalogo le Fuaiupu 18. Auā pe afai ou te toe atiae i mea na ou lepetia, ou te faalitino au e au, o le solitulafono. Afai ou te toe faailoa o au o le kerisiano, a ua toe vaaia e tagata sole, ua toe taa mai foi le mulilua i le tamaitiiti lale. Na le sole ola e lima tago ese le, le talavou lea. A lea ua talia Iesu. Haleluia. O le pepelo, e le toe i ai se pepelo ia te i tatou. E taumafai mai ia le pepelo ina ia, e, ina ia fai ai oe ma mea sao ae te loa. Haleluia, ina ia faasao oe. Praise God. I le pepelo lea e te taumafai. E le mafai na e taalo faapea ia Keriso. E le mafai na tatou taaalo i le faaolataga a le Atua. Aua afai te toe atiae i mea na ou lepetia. O a mea na ou lepetia? O le pepelo. O a mea na ou lepetia? Faitaaga. O a mea na ou lepetia? Le mulilua. O a mea na ou lepetia? Gaoi. A le ua lou koe gaoi. Ua ou faalitino e au au o le tagata solitu. E le kaukaua mai se isi. Te taua e oe ia te oe. O oe o le tagata solitulafono. Haleluia. Viia le Alii. Aua afai ou te toe atiae i mea na ou faaumatia ona o Keriso. Haleluia. Viia le Alii, ua tau atu ia, e leai so'u ava, e leai so'u migao, e leai se talitonuga, e leai se faatuatua. Ae a? Haleluia. E le o ia te oe le agaga o le Alii e gaioi i totonu ia te oe ina ia faia ai le mea sili lea talanoa ai Paulo. Ia oo mai loa le fuaiupu lea 19. Aleluia, o le mataupu lava lea e lua o le tusi a Kalatia. Aua o au na ou oti i le tu, la le Tulafono, e ala i le Tulafono, ina ia ou ola i la le Atua. Na ou oti i le Tulafono, lea fai mai Paulo, na ou oti i le Tulafono lea na ou, na ou tausia, ina ia ou ola i la le Atua. Ia, lea ua vaai nei. Haleluia, e leai se ola ai i se Tulafono. Ne ia tausia faapea e ola ai lona ola, ae o lea ua na iloa, e le ola ai le lagi, e le faia ai le Tulafono lea ma ona ala e alu ai i le lagi. Ae a? Lea ua na iloa ma mautinoa, o le Tulafono aʻiaʻi ma le Tulafono atoatoa o Iesu Keriso. O mea uma e talanoa i le Tulafono ma le au perofeta, o le Tulafono aʻiaʻi lea a le Atua ia talia e so o se tasi. O Iesu e maua ai le lua va ma le Atua. O Iesu e fesootai ai oulua ma le Atua. O Iesu e maua ai le lua leleiga ma le Atua. O Iesu e magalo ai oe i le va ma le Atua. O Iesu togiola ai au ma oe ma i tatou i le va ma le Atua. E a le va ma le tagata? O Iesu Keriso lea ua faatonu mai. Haleluia! O ou soo moni outou pe a outou fealofani. Ae afai tou te feainaai, afai tou te lē tutū faatasi, viia le Alii. Eseese aoaoga a isi tagata ma isi tagata ma isi tagata. Ae tatou vaai o le olaga e tasi tatou te ia taitaiina i tatou e le Agaga Paia. Ese foi le mea ua tau atu ia te ai, ese le mea ua tau atu ia te ai faapena, ina ia soifua ma ola. A o le taitaiga a le Agaga Paia e malamalama, e malamalama. Fai mai Iesu leaga na ia vaai mea uma na ou faia, o ia foi e molimau atu ia te outou. E lē tautala fua le Agaga Paia, e tautala i mea na ia vaai ai. Sa i ai le Agaga Paia i le amataga o le foafoaga, sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi o le upu. Sa i ai le Agaga Paia sa fegaoiaʻi i luga o le fogatai a o fetalai le Atua ia malamalama, ia tupu le vaomua, o manu, o a mea uma, o le vanimonimo ma mea uma o i ai. Na i ai le Agaga Paia a o fetalai. A o fetalai le Atua, omaia tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. O le tautala agai i le tolu tasi paia. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, lea na tatou amata mai mai loa, o le Atua o Aperaamu, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo, o le Atua o Samoa. Viia le Alii. Hallelujah, praise God. Ia na oo mai loa lea i tatou, ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso. O mea uma a tatou te faia ia ailoa o oe o le tagata oti, o oe o le tagata ua faasatauroina ia e oti i aso faisoo. Haleluia! E te oti. O le a le uiga o faasatauro faatasi? Ua maliu Keriso. O lona maliu e oo mai i le taimi nei le faaolataga ua ia saunia o le toto. Haleluia! Ma mea uma na maligi mai o lo o tupu pea, o lo o tumau pea i la le faatuatua. Tatou te tautauina ma o tatou siiina i luga o le Atua lona toto paia, na magalo ai au, na magalo ai oe, na tatou magalo ai i mea sesē ua o tatou faia. Tatou te magalo ai ona o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Viia le Alii. Fuaiupu e 21. Ou te, ou te lē faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua, auā ana oo mai le amiotonu e ala i le Tulafono, pa ua maliu fua Keriso. Ou te lē faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua. O le alofa tunoa o le Atua ua ala mai iā Iesu Keriso. Ua tatala mea uma mai Iesu na ou sau e faataunuu. O lau talaiga ma le amusia o a'u e tagata, o le mea la na ta'u mai e le Tusi Paia, o le ata na iloa e le tagata o ai? Na iloa e le tagata o Iosefa, na faaata mai ai Iosefa lea mea. Ne iloa e Iosefa o le miti, ae ita ai, ae ita ai lona, ona uso. Ita ai ona uso. Ea, E le i ita i nuu ese ia Iesu, na ita ia na ita na Isaraelu ana na ita i ai. O ai ona uso? O le aiga o o le aiga o Isaraelu. O ai le aiga Isaraelu? A o tātou vai o tagata Iutaia ma tagata Isaraelu le ita ia Iesu. A le ana whai e ia ia Iosefa. O lau futi saito ua tou ifo. E tiga ana o latou iloa le sa'o ma le ioe ma le talitonu i mea o lo o talanoa mai ai Iesu i le lagi. Haleluia. I mea o le lagi, fai mai Iesu, Haleluia, ou te le tautala na o au. Ou te le tautala fua. Aua afai ou te tautala na o au, ou te tautala fua, o lo o ou suea so'u viiga. Ae afai ou te tautala ona o le viiga o le Atua. Ae ou te le tautala na, ae ou te tautala ona o le viiga o le Atua. O le na auina mai au e fai lana feau. I tatou uma, tatou te le sailia so tatou viiga pe tatou te faapea atu ua tatou atamamai po ua tatou popotoa. Ua tatou faaleaogaina i tatou tatou. Ae a? O i tatou o ave feau, o i tatou o auauna o le talalelei e ala iā Iesu Keriso o lo tatou taimi tatou faasoa ai foi lou soifua ma lou olaga, tatou faasoa mo tatou felafolafoai. Aleluia. Haleluia. E le o le poto mai tagata. E le o le poto mai tagata le mai Paulo ia Kalatia. E le mai tagata o lou valaauina. A o le faalogo i le gagana a le Agaga Paia ma le faamaite mai e le Agaga Paia le loto, e faasoa atu ia te oe. Haleluia. Toe faalogo mai le faailoga fa, le faaiupu faaiu lea. Ou te le faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua. E talanoa i le alofa tunoa o le Atua, e talanoa iā Iesu Keriso. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua. Ou te le faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua, ua ala mai lona alo pele. Ioe, sa fefulifulisa'i foi le, le aposetolo i le ita, i le le fiafia, i le taimi a o, a o alu ese le aposetolo ma le laina lea. A o, a o le taimi o Konelio, a, ioe, o le taimi o se toeaina lea na lauga ae tau ai ma tiakono o Setefano. O la e tu ai i ina le aposetolo i le mataupu e, Haleluia, po o le 9 a, na e talanoa mai ai i ina upu e 8, na e talanoa mai ai i ina le mataupu e 8 o le Tusi a Galuega, la e tu ai Paulo i ina. Tuai tasi a le satauro la iloa e Paulo. Tasi a le satauro la iloa e Paulo, na o le satauro la e la i le Tulafono. O le tagata e faatautauina i le satauro. O le tagata na ua faafanoina e le Atua. E tautau loa le tagata i le satauro, o le tagata amio leaga, o le tagata ua ua lana taui lea e faa e taui ai lana agasala o luga o le satauro. Ae le i ai se talaaga lea o le oti le, i le afi e faavavau. Leai, e uma i ina lana agasala. E, e oki loa i ngā uma, a, e faasatauro kipi le ulu o, o, o a ituaiga mea o e, e tautau loa i le satauro. O le mea e ta'u o le faafanoina i le Tulafono. A ua te i Paulo i le faitau atu. Ae te i Paulo le suesue atu fai mai e silisili a le poto iā Iesu Keriso. E silisili a le poto iā Keriso Iesu. Haleluia. E le o, haleluia, le faapea ai Paulo. Haleluia. O le poto lea, ua sili ona ona taugā ma le poto e matautia o le poto, le poto lilo e le iloa e se tagata. A, i ia le Alii, ua vaai ai iā Keriso Iesu. Haleluia, ma lana aoaoga ma mea e tele. Le fai mai ai Paulo ia, le ua vaai loa Paulo i le satauro lea, fai mai loa le lana tala lea. Se i faafofoga mai foi i le tala a Paulo lea. Na faatauina mai i tatou e Keriso ai le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mo i tatou. Ua uma na faatau mai e Iesu le faafanoga lea. Mea uma ia na tutupu mai le feagaiga tuai, ua uma na faatau mai e Iesu o lo o i totonu o lona tino. O lona tino o lea na tauave ia, ua faatau mai e Keriso ia faasatauroina ia. Lea e faapea mai ai Iesu, o se fia mulimuli mai ia te au, faafiti o ia ia te ia. ave lona satauro i aso faisoo. O le a le uiga o lea upu, ave lona satauro i aso faisoo? Ta te faapea ane a ma le agaga faamaualalo o taua o tagata agasala. So o se taimi ta te toatutuli i aso uma, aso uma, taimi uma, taimi uma. Ta te faapea ane ma le agaga tama faamagalo mai iaʻu le tagata agasala e ala iā Iesu Keriso. Ae fia mulimuli mai, ua uma ona faatau le faafanoga lea. A ua fai le satauro lea ma satauro o le olataga. Ua faatau e Keriso, a le na oo i Aikupito, o le ata na o le fale lea na, na o ese ai le nuu mai Aikupito. Na o mai le nuu i lalo o le fale o la e sausau i le toto le, le, le tafatafa lea ma le autafa lea ma le autafa lea ma le faalava i luga. O le ata o le satauro i Iesu Keriso. Sa pogisa ai le nuu. Sa le iloa e tagata o le feagaiga tuai. A o oe, a o le uso lea, a o le tinā lea, le tamā lea, ua faamalamalamaina i tatou, ua uma ona faatau e Keriso, o le toto na o Keriso. Na faatau mai ai le satauro lea, le faapea mai ai le tala a Mose, o le tagata e faatautauina i le satauro, ia faafanoina le tagata lea. Hallelujah, praise God. Ua oo mai foi le taimi na utia ai le nuu e le gata, ua toe faaali mai foi le satauro lea. Ua fai mai le Atua, fai se gata apa memea, faatautau i luga o le laau. Tagata e u e le gata, vaavaai i le, ae aua le toe vaavaai i le u a le gata. O lona uiga a lua taua i misa po o a fita ai tatou e oo mai le taimi nei, o a tatou feaina'i ma o tatou a le ita o le isi i le isi, aua toe tilotilo i le ita. E oo mai lea tausaga ma lea tausaga o faamau ai i lou loto le ita e te oti a e alu i Seoli ma lou ita lea. Ae a, fai mai te tilotilo i le, i le gata uo. O le a le ata o le gata? O le ata o Iesu. Tatou vaavaai atu iā Iesu o le na te aveeseina a tatou agasala. Le a le, o le gata uono a o lona lanu e, e, e lanu apa memea. O le gata apa memea. Leaga o le ata o le tino. Leaga e le i fanau mai Iesu i le agaga. Na fanau mai Iesu i le tino, na fanau mai le fafine. E pei o lou tinā. E pei o lou toalua. E pei o lou tinā, e pei o tatou, tatou fanau faatasi o le tuaiga tino lea tatou. Hallelujah, praise God. Mafuaaga ngā o le gata apa memea. Amene. Ae a, a tatou vaai la i ai, ua tafe mai ai o le ata o Iesu. Hallelujah, praise God. A ua tatou vaai i le faamanuiaga a le Atua, tatou vaai i le agalelei o le Atua, vaai i le vaavaai iā Iesu, ae aua toe vaavaai i tāuga. Aua toe vaai i maseiga. Aua toe vaai i fetauaiga. Aua tatou te vaai i le tatou femisaai. Ae a tatou vaavaai atu iā Iesu. Praise God. Tala nā Paulo, tala nā, a, tala nā tusi a Eperu, 12 o lona fai muamua. O i tatou o le faapotopotoga o lo o vagavagaia e tagata e toatele o lo o matamata mai. Tatou aveese, toese, tuuinanau ma mea uma o mea e leaga sa tatou i ai. Ae fai mai le fuaiupu e 2, ae tatou vaavaai atu iā Iesu. O le olataga. Viia le Alii. Fai mai lea o le tala a Iesu, a e fia mulimuli mai ia te au. Haleluia. Faafiti oe ia te oe, aua te usitai ia te oe. Aua te usitai i mea na e ke mafaufau i ai. Ae amo lou satauro, o le a? Faasatauro mea na, faasatauro ae oe oe. Tuitui ae oe oe, aua e te iloa lelei lava lou pepelo ma le malosi o lou pepelo, te matua malepe i lau tuitui. Manaia le pese le la mosa le faapea, lau samala, lau samala, Iesu ia momomo ai. Lau samala, lau samala, Iesu ia momomo ai. Aue loto ua leaga, ua matua soesa, loto ua maaa lava, Ua ni fatu faigata, lau samala, lau sa, o le a lau samala, o le upu a le Atua. Lau samala, la, e le tele au mai samala tui maa, tele au mai samala tui ua mea, tele au mai samala tui fao, Samala lea o le upu a le Atua. Lau samala, lau samala, Iesu ia momo mo ai. O lau samala, lau samala, Iesu ia momo mo. Saulu 102. O lau lava fioga. Le samala oga e mafai ai loto uma e ui lava ni ala fa mai o kākou loko e pengi maa pengi ala le malo lau samala lau sa toe faalogo mai le amataga o le fuaiupu o lau lava fioga lea le upu lea le Atua. Le samala o ka o ka le aulelei a. O le upu lea le Atua o le samala. E le se samala kui fao. Pe o le samala lena e kuikui ai le screen o lou fale. E mafai ai loto uma e ui lava ni ala. Ua pei o le ala le malo o lou loko. Aia, lau samala, lau samala, e malepele, e malepe i le upu a le Atua. O le a le matautia, o le a le agagata, e malepe i le upu a le Atua. E liu suavai. E liu suavai le loto o le tagata pe a faalogo i le upu. Fai mai tala a Polo, le Alii e. O le a se mea ou te faia mo oe? A o le tu a Isaia, ina ua vaai le mamalu o le Atua, auina atu au. Auina atu au. Lau samala, lau samala, e malepelepe ai. Lau samala, lau samala, e malepelepe, fia faamaluuluina. Faalogo, le manao ia malu pei o le palapala lelei. Loto nei maa atu ua maaa aea a oo ina pai ai le, le, le finagalo o le Atua, ua e galemu. E kui ai lou lima faapea ma ko ai le laau i le palapala lea. E tui ai faapea, tui ai le sin, tui east, tui ai le sin. Loto nei maa atu, e ala atu ai viiga i le mana o Iesu. Le isi tagata o le le vivii ia sole. O le faifai upu ia i viiga. Se skaili ala oe viiga le mea ua avatu e le Agaga Paia. Ua avatu e le Agaga Paia. Viiga na ave ia Tavita, pese ai Tavita. Lea laina tatou pepese faamanu Tavita, kaukalakala Tavita lou agaga e. Faamanu ia Ieova o mea uma o i totonu ia te au. Le kalagoa ia ia. A me ke le kalagoa i vavega. La me tatou, na faauma atu tatou pese lea. O le loto ua momomo e te finagalo i ai. O le a loko ua ila, le loko lea ua malu faamaluluina i le mana. Haleluia. E ala atu ai viiga i le mana o Iesu. Haleluia. O le loto faamaualalo ia fatupuina mai e viia e viia lau samala talu ai. Ia viia ia viia lau samala talu ai. O mai Iesu. Ae fia mulimuli mai. Faafiti oe ia te oe. Aua e te toe mafaufau. Ia e faafitia ou mafaufauga ma ou tuuinagau ma ou mafaufauga faavalevalea faamaualuga fia sili. Aea, mulimuli mai ia te au. I aso fai soo, o le upu na e ese le faatauaina i lau au vaavaai ai. I aso fai soo, everyday life, daily. Everyday life or daily. Taimi uma, taimi uma. Haleluia, e le faapea a tasi le aso, ae fia ni au loto faamagalo ma e faamaualalo ma e Iesu. Faamagalo mai lau auauna le tagata agasala. Tatou te sao latou savalivali savalivali au mafau se mea pe oo ai ni mea ma ua leva na tea sa fai ai ni autala i lou tolo ua leva na ou lou faamagalo ou te faamanatua ia te tama faamagalo mai lou olaga leaga ou te sola ese mai lou toalua ua lou kaa solo pe se maile faamolemole faamagalo mai ioe faapea au e le o iloa e tama a ua uma ona faamagalo tama ou tautino i lou gutu o au le tagata agasala. Ae au toe manatua ou te tao au o a ni mea ou te alo lou mafaufau i ni mea sa tagi ai si ou toalua a lai ese le mea la ou te kaa mai ai. Ioe pe ou te alu ou alu po o a mea e fai o toʻiga gau solo. Haleluia. E alu ai tupe a la e fia ai fanau. Ou te faatoese i le Atua. Ua ou ola mai nei, ua omai lau fanau. Haleluia. Na o mea e ave, na o mea e omai, o mea e ave le latou tinā. Ae a? Ae, ae le aumai se mea lako ma. Ia ou fai atu lea tama, faafetai tele faamagalo mai au le tagata agasala. Ia e leaga e pupula mea uma e silafia e le Atua. Po o le a lau tala atu i lea mea, po o le a sau tali atu i lea mea ua omai lau fanau. Alu ma malaga ma lou atalii. Na alu lou malaga ma te, ae fai mai si ou toalua, fai mai si o matou aiga ina ua alu ma malaga nei i Tutuila. Fai mai vaai, se aumai lava se se laise manaia se i fai loa ta ofu. Fai atu tina, se ngai ke iloa, ke le, ke le iloa ni fale loa ni laise, fai mai se te fai lava lua o ma le faifeau tou. Ia ua faamanatu foi la e e le matou aiga e hana i lana tama lea, i le tama loa o Aukuso. Ia na ma o loa lea. Sole, vaai ia Aukuso e le i fai ia sa, ua matau le mate atu le Aso Sa i nei, Aso Toonai o Aso Sa, e leai ia ma se mea gaoioi, o lea na ma atu i o e leai se taimi o le Aso Toonai na ma atu a, uma na matou o e taf, e tietie, e le, e le, e leai ni ma tupe, ia ma o ifo loa, matou o mai i le fale momoe, ia oo i le i le, i le sauniga i le Aso Sa, uma le Aso Sa, toe moe foi le tama fia. Ae ai e le, e moe lava lou atalii. E mafaufau lava lou atalii e tagitagi atu i lona mafaufau le upu lea a lona tinā na fai atu ai, aumai sou laise. O lea ua matou aai i le faleaiga i le taeao o le Aso Gafua ua tea le afa o le 8. O le, o le mau te i tafuna e lata la matou o i le malae vaalele. So le ae toe oso mai le tala a le tamaloa Aukuso. Fea se fale alii pasta e maua ai se e a foi e maua ai se fia faatau ai se laise a lou tinā. Le ai mea tau. E le ia so mafaufau se ngā mea o se laise. Ai sa la e tele o fo le matou aiga. A la e alu ai e le mafaufau o lou atalii. Te iloa oe. Sole. Nana mao atu a ma Pastor Elia tu ma taavale i luma o le o le taavale o te o te share ia te oe o, o, o mea foi ia ai e sa. Aleluia, te vaai mo le loto le atalii ana i tinā a e, e, i, i le vaai a le tamaitiiti i lona tinā faasusu o a mea uma e oo mai lona tuputupu ae o fea na alu i ai le, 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 o a mea uma e fai e le tinā e tulimatai a o le tamā latou ia Ia e leai lava se mea e faia, a moi e fai mea, ae a, e le tusa ma le faiga e le tinā o lana tama. A. Na na matou atu ai le mamao o i le fale sa matou ai ai, a o luma laitiiti atu i le tu ai le, le tutuila. Ia na tu loa lea o le mataavale ae alu le tamaloa e fai le faatau. Sole, o ou fai atu ia Elia, te vaai la oe, la e silasila i le ato la fai mai o se laisi a lou tinā. La e silasila la oe i le mea la ua kalikogo a Bishop. Ina ua vai atu se tala i ona vaa faatalitali. Sole, le laisi ena na alu atu a fai ai tala mai, pe lua ni laisi ena na tala mai a. Ou fai atu, tala mai tai fāgafa pe, pe ngā. Ia na vave mai lea o le. Sole alu atu le tamaloa. Sole foi mai, oka se ako. Oka se ako e sau ma le tagata. Ae na o leise, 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 leise. Haleluia. O pei o tulaga na tatou vaai mo le i loto mo tatou whanau ae alu i o tatou i mātua. Ia ta faatoese ata ita e le faapea la a faapea mai ta ita ta te le fiafia faapea a mea e na o tina e faalogologo ia e le faalelei ai. E ese a le mafutaga a le tinā ma le fanau, ia e faamalie foi ia latou, e tuu e le Atua i tonu o latou loto, po o le leai se tupe, po o le leai o se mea, e focus a lana vaai. Viia le Atua, e agalelei foi le Atua ia te i latou, leaga la i ai le alofa. E lelei le Atua. Praise God. Fai mai tala lau Tusi Paia. Hallelujah. Ae aka, ae akalii agelu tau. Ioe. Viia le Alii e matautia mea ia sau. Ae vaai la i le ato na aumai. Oh God. O le, ia, vai au mai, te se whata, ua ngalo mai ni, ni, ua ngalo mai ni a, ni mea ia ave ai ma lana whanau. O whata, he kele le, kele le malae vaalele. Ala ko ilo, a whatau, ese a whatau le malae vaalele, ese le whatau, a whatau le malae vaalele. Expensive, ah. Sole, sau te malo mai sole, ko ki ma wale lua sela wali whakawai kuki ala ia MM, ia mea io peanut lab, ia mea umanga. O le ia o le faiga le ngā o le mo le tagata alu fai whātau. Ae ese le manaia whaelele le tau tilotilo e aoga mo oe, aoga mo au a tātou whānau, ese le tāua tele. Haleluia, o le manaoga ia te i tātou i o tātou loa, tātou loto maulalo, aemaise tātou tamā a tātou vaavaai foi a tātou te le i faaolaina. E se tātou olaga so e valea ma ia ia te au a ia faamalie atu ia oe pe afai te le i so e faaletonu. Oh, ia ese le faaletonu o le o le olaga so na alu. Viia le Atua e faafetai i le Atua. Ia viia le Alii, praise for mai Iesu. A e fia mulimuli mai ia te au. Haleluia. Faafiti oe ia te oe lona uiga ia e aveese ou tuuina lau, aveese mea uma la. Mulimuli mai le ia te au. Mulimuli ia ia, o le mulimuli la ia Iesu, o le a mo lou sa taulo ma e mulimuli mai. E le ngā o ngā e mulimuli, you are to carry your cross and follow Jesus. Die daily. Hallelujah. Hau, la e fai mai, ma ia e mulimuli mai aso fai so, ia e mulimuli, hallelujah, ma amo lou sa taulo i aso fai so daily. Carry your cross daily. Lona uiga i aso fai soo, viia le Atua. Vi, au e le faapea tasi le taimi e te, e te, e te faapea atu ai Iesu, faamagalo mai au tagata agasala. So o se taimi tele i loa lau savali atu ae vaai atu pe te u faaletonu ai lau vaai, e savali atu au ae faia se tala o se mea, a oo ina fai lau loto le mea ai tamā. E faamagalo mai foi. Haleluia. Lou ita atu ia te ai, lou ita ia ai, lou ita ia ai. Viia le Alii lenei afiafi. Haleluia, faamatala le tatou te faalogo le tusi a Kalatia. Haleluia. Kalatia mataupu e 3 alo na fuaiupu e 13 na faatauina mai i tatou e Keriso ai le faafanoga o le Tulafono ina ia faafanoina o ia mo i tatou ua fano Keriso ua tautau Keriso i le ala matagā sa tautau ai pagotā sa tautau ai tagata faasio tagata tagata malaia ma tagata leaga ae a fai mai ua alu Keriso tautau ai na ina ia na faatauina mai faatauina mai ua uma na faatauina oe le e Keriso i le tau. Haleluia. Ua uma na faatauina i tatou i le tau o le toto o le tamai mamoe. Mea lea na alu ai Hosea, toe fai ai le Atua Hosea. Alu le mea lale i ai le fafine paumuku lale fafine lale faikaaga lale. Alu e faatau mai le fafine. A lale kaa le fafine i isi ka maloloa. Ae fai mai alu e faatau. Te iloa oe ua faatauina Isaraelu i le tau. O le ata o Isaraelu ua faatauina a o fea o i ai oe? Fea o i ai a o au o le Isaraelu faaleaga. Ua faatauina i taua i le tau o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Viia le Alii, ua faasataurina faatasi maua ma Keriso. Ae le o toe ola, a o Keriso e ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei, ou te ola ai lava i le faatuatua i le alo e toatasi o le Atua. Na ia foaina mai o ia mo au. Tamā, e ala iā Iesu Keriso ma le savali o lenei afiafi, taulaga afiafi, maualuga lou viiga ma faasilisiliina pea lou suafa e le aunoa. Faamanuia le aiga o le faatuatua i luga o upega tafailagi. Ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua mo se faiga malologa fiafia o lenei aofiafi uli ma sao lau faafogafoga ma lau faalogologo. Tele se viiga o le Atua la outou auauna e tautua ia te oe, Samoa ma le au faatuatua ma le aiga o le Atua. Haleluia. I lenei afiafi ma le loto maulalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.